6 najczęstszych błędów, które zniszczą Wasz rower. Jednym z nich jest niewyregulowanie zakresów w tylnej przerzutce i przedniej. Z przodu po prostu spadnie nam łańcuch na ramę lub na korbę. Uszkodzi nam się łańcuch, lub rama i korba. Jeśli chodzi o tył, to tutaj szkody mogą być większe. Łańcuch kręci nam się w szprychy. Bardzo często się spotykamy z tym, że sklepy X nie regulują w ogóle tych zakresów, więc wtedy łańcuch spada nam na szprychy lub spada nam w stronę ramy. W przypadku ramy karbonowej, to zniszczy nam to nieodwracalnie ramę, aluminiową, to nam porysuje. A jeśli wpadnie nam w szprychy, to zaciągnie nam cały napęd, czyli skasujemy przerzutkę, hak, łańcuch, i może nawet szprychy. Drugim często spotykanym błędem są źle wyregulowane hamulce. W przypadku hamulców tarczowych, jak w tym rowerze, może to nam po prostu krzywo zużyć klocki, a w najgorszym wypadku nawet uszkodzić tłoczki w hamulcu. W hamulcach szczękowych to tutaj możemy sobie uszkodzić przede wszystkim klocki, oponę w niektórych przypadkach, jeśli są naprawdę źle wyregulowane, a w najgorszych nawet może nam to uszkodzić obręcz. Kolejnym często spotykanym błędem jest jazda na zużytym łańcuchu. Nie każdy wie, że łańcuch się zużywa. Niektórzy myślą, że łańcuch jest dożywotnie w rowerze. Jazda na zużytym łańcuchu zużywa nam resztę napędu, czyli kasetę, ewentualnie wolnobieg, i zębatki w korbie. Żeby to sobie sprawdzić, wystarczy mieć miarkę. Trzeba pamiętać tylko, że dana miarka jest dedykowana do jakiegoś napędu. Więc dla na przykład SRAM-owskich napędów flat topów potrzebujemy innej miarki, a do innych łańcuchów na przykład potrzebujemy innej. A jeśli chodzi jeszcze o napęd, to następnym błędem, który bardzo często spotykamy, to jest bardzo mocne smarowanie tego napędu, przesmarowywanie. Dosłownie aż ścieka nam z kaset, z łańcuchów na cały rower. Jakie mogą być tego konsekwencje? W przypadku hamulców tarczowych, to przesmarowane klocki tarcza. Jak bardzo mocno to przesmarujemy, to niestety klocki tarcza do wymiany. W przypadku hamulców szczękowych, to tutaj będzie wszystko w smarze, będzie to trzeba porządnie wyczyścić, i może też nawet wymienić te klocki. Ale jednak jeśli lubimy mieć czysty rower, to bardzo ciężko jest doczyścić, więc warto używać smary na przykład woskowe, a nie takie tradycyjne. I wtedy zapobiegniemy temu przesmarowaniu i będziemy mogli cieszyć się czystym rowerem i napędem. Następnym często spotykanym problemem jest za niskie lub za wysokie ciśnienie w oponach. Na każdej oponie napisane jest, jakie jest zalecane ciśnienie producenta i w tych zakresach powinniśmy się poruszać. Często jak trafiają do nas klienci z rowerami, to jeżdżą tak naprawdę na flaku. Jak im dopompujemy, to nawet mówią, że rower jeździ szybciej i lepiej, a wystarczy dopompować koło. Konsekwencją jazdy na za niskim ciśnieniu może być przebita dętka, ale jeżeli jeździmy na flaku, to możemy uszkodzić koło, stracić centryczność lub nawet w najgorszym przypadku szprychy, i wykrzywić obręcz. Ostatnim, najbardziej pomijanym aspektem są pancerze przerzutkowe i hamulcowe, jeśli mamy hamulce mechaniczne. Jeśli nie wymieniamy ich na czas, jeśli są zużyte, pojawiają się takie wyciągnięte druciki. Konsekwencją tego będzie słaba praca przerzutki, będą nam te biegi biegać po kasecie, nie będą się idealnie, tak nazwijmy, zazębiać. Będzie cały czas przerzutka tam pracowała, próbowała coś tam zmienić, a w hamulcach to klamka będzie nam gorzej pracowała, będzie miększa, będzie taka gumowata, gąbczasta, i będzie się to przekładać na siłę hamowania, więc warto o to zadbać. To wszystko, jeśli chodzi o te 6 najczęściej spotykanych błędów. Dzięki wielkie za oglądanie i następne odcinki już wkrótce.